Coj peb los saib yawg no na. Yawg no mas kub lus tsawv tiam sis nyiam nrau tas tas na tus no na. Muab cov hauv peb zos no dawj tus puav puas tas li na, cov nyuj ej nrau tsawv tus no na. Tus no ib tug nyuj kub lus tiam sis pw zoo tas zog. Ua cas lub qhov ntswg khoob loj tau ntawd txiv Yeej? Tiam sis lub qhov ntswg ces khoob loj tiag tiag lub qhov ntswg na. Xyov yog ua li cas lawm. Tus no tseem ntais ntswg. Tus no kub lus tiam sis mas zoo tshaj plaws. Los hauv zos no ces yeej muab peb cov pov thawj hauv no dawj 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 puas tas rau tus no tes xwb. Coj peb los saib, leej twg nyiam nyuj kub lus nyuj txawj, nyuj nrau zog ces tus no na. Cev nqaij mas zoo tiag tiag tus no. Qhov muag ces qauj les xwb ntag. Ua pov thawj. Yog no mas kub mas tshwj tas tas li yus. Pw zoo diam, tus no yeej kuj muab cov hauv zos dawj puas tas los tus no pw zoo tshaj plaws tus no. Pw los loj, taub hau los loj, tus nyuj nqaij zoo tas zog. Leej twg nyiam nyuj kub lus es nyuj nrau zog ces cov no na. Cov ces kub lus tiam sis mas tsis hais li ntag, hu nrau xwb ces tsis ntshai leej twg tus li na. Lub zog zoo heev na. Ib tug khi pem ces ib tag qaj lees rau tus pem xwb ntag. Li no, coj peb los saib no.